Dèní taq lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 5 tut 38 ciq kèní 42 ciq hø. Shvla weí mvshvla we svng dv́ngké rà we. Ne tvlē ne, shà tvlē shàí ètínshìnøng wa shø̀n yv̀ngà kà namaqí vtāshà íe. Iwe ngàí namaq svng v̀là nìni, vsvng mvgv́m svng mènàgv́mnøngni, kagǿí nà mvwà vbv̀ngpv̄ng nàbvt vt nìnø àng svng wápā gø shènáshì. Kagǿí nà svng ègo nø nàbèlaq vdúngdung washì mvyǿ nìnø nàbèlaq mvdv̀m dúng gø laq wáshì. Kagǿí nà svng mvdø̀ng mvdaq mingtidv̀ng dí dvzv́l nìnø wegǿ nvng ming vní dv̀ng gø èdíāò. Nà svng røtra vsvng kaq èzíò. Nà yv́ng kèní rv̄mshì mvyǿ gǿ kèní chut mèyupshìni. Dèní gvray dvbùshv̀ng kà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray í laq èshvbv̀nnøng.